Kitai guys. Hmm. Tu sekam sekam tadi. Bukan bau. Bau. Sekam nak beli pula. Ba garam nya mah. Ikan bantak, ikan buing, ikan tengadak. Oh, telur kau. Telur. Telur magang. Gua ucung. Engkeranji guys. Boleh, boleh, boleh. Terus ke dulu. Ba ke jelawak saya semua dan kasam. Tapi aku Daun kepayang. Untuk bagian. Kena ngasam ikan guys, daun kepayang. Ya. Kena ngasam ikan. Ikan beli ba Lubuk Antu. Oh, Lubuk Antu hari 6. Ikan ikan apa namanya? Ikan Bantak, buing, tengadek. Kita gulai ya. Tulung. Lepas itu mari kita keras. Oh, tuang ke? Hmm? Macam dah cukup dah. Ngasam ikan. Ngiga petamu leka getah kena ngasam. Dah, Siban.